Tribunál Rekursu hala'o lansamentu ba formuláriu online kona-ba deklarasaun rendimentu bens no interese, medidas ba prevensaun no kombate korrupsaun, tuir Lei númeru 7/2020. Lansamentu formuláriu online kona-ba deklarasaun rendimentus bens no interese, medidas ba prevensaun no kombate korrupsaun, hala'o kuarta-feira, loron 16 fulan Fevereiru, tinan 2022. Prezidente Tribunál Rekursus, Deolindo dos Santos, hateten, formuláriu ne'ebé ita prenxe ona tenke simples tuir nesesidade. Formuláriu ne'e, hanesan ohin ha'u dehan, tão simples, kona-ba ita prenxe, ita komprende, ita prenxe. I simples tuir ita-nia nesesidade. Se ha'u-nia nesesidade atu prenxe ne'e barak, entaun formuláriu ne'e mós atu prenxe barak. Se ha'u-nia nesesidade atu prenxe uitoan, entaun formuláriu ne'e pájina menus. Ha'u fó ezemplu konkretu ida. Se ha'u kaben-na'in, entaun ha'u sira prenxe formuláriu barak. Tanba saida? Ha'u kaben-na'in, ha'u prenxe formuláriu barak, tanba saida? Ha'u ko'alia kona-ba ha'u-nia kaben, ko'alia kona-ba ha'u-nia oan sira ne'ebé ke seidauk, sei eskola karik, ha'u mak sei selu, mak sei ko'alia kona-ba sira. I se hanesan ohin ha'u dehan Timor ne'e karik ita-nia oan, ita-nia sobriña sira, bei-oan sira bá hela ita karik, entaun ita iha karik, entaun ita prenxe ne'e formuláriu ne'e pájina barak. Mas kuandu bainhira formuláriu ne'e, se ha'u ema klosan ida, klosan ida, entaun ha'u-nia kaben la iha, entaun sira formuláriu, husu ne'e ita kaben ka lae, ha'u solteiru. Entaun, ita kan kaben ne'e la mosu mai ona. Ita buat iha oan ka lae, ha'u-nia oan la iha, entaun ita oan la iha, la mosu mai ona. Nia agradese mós ba ekipa tékniku nasionál sira ne'ebé servisu hamutuk ho Tribunál Rekursus, no mós funsionáriu sira. Tanba liuhusi servisu hirak-ne'e halo hirus malu. Agradese ekipa tékniku sira ne'ebé ke envolve iha sira ne'e, Paulo, ho ekipa, sira tim nasionál ba ne'ebé ke dalam kabinet Indonesia, Paulo ne'e karik. Agradese sira, tanba sira-nia kontribuisaun ne'e boot tebes. Sira-nia kontribuisaun ita labele kontribuisaun boot tebes. Tanba inisialmente ami hanoin buat simples de'it. Mas la rezultadu pelo kontráriu. Atu kria formuláriu dijitál ne'e, pájina ne'e presiza fulan. Ne'e buat la fasil, mas sira konsege ajuda halo buat ne'e. Ne'ebé sira apoiu tim nasionál ne'e la konsege, sira apoiu toma maka'as, entaun konsege halo buat ne'e. Ne'ebé agradese sira. I ao mesmo tempo, Tribunál Rekursu, hanoin hela, sei halo sama bele, halo kooperasaun di'ak ho tim nasionál ne'ebé ke sobre halo akordu de halo sama bele servisu ke futuru, la'ós ba buat ida-ne'e de'it, mas ba buat sira tan em termos de sistema tomak, Tribunál Rekursu nian para halo sama bele ita presiza ser. Terima kasih. I ba funsionáriu tomak ne'ebé ke tama iha ekipa ida-ne'e, no mós sira ne'ebé ke presta apoiu diretu ou indiretu, liuliu ba doutór Paulo, doutór Albertina, i diretór jerál, ho ekipa ne'ebé ke integra ho ekipa ne'ebé ke tama iha ekipa ne'ebé ke halo formuláriu, ho tama iha esforsu ne'ebé ke dura tebes, dala barak hirus malu, buat ne'e la hotu hela de'it. Reportajen Sabina Sansa, Celestina, Televizaun Timor Post.